Lero ndabwera monga nzika, osati munthu wachipani, osati munthu wandale, osatinso munthu wa revolution, koma nangobwera ngati nzika ya dziko lino. Poona mmene dziko lathu likuyendera, pakuyenera kukhala wina olangiza, pakuyenera kukhala wina owunikira, pakuyenera kukhala wina opereka upangiri, pakuyenera kukhala wina opereka uphungu. Ndiye lero ndadzipereka kuti ndipereke uphungu umenewo, upangiri umenewo, ulangizi umenewo. Okumvawo amve, osafuna kumva asamve. Monire monire kumpoto, pakati, kumwera, kumawa komanso ku diaspora. Lero ndi pa 26 October mchaka cha 2024, ndipo ludzu lathu la mkuntho labwera motere. Anthu, nzika zili ndi mphamvu zazikulu kwambiri zosinthira dziko lawo. Mutu wa nkhani ndi umenewo. Dziko ndi anthu ali ndi ufulu ndi mphamvu zazikulu kwambiri kuposa mtsogoleri wa dziko kufuna kukonza tsogolo la dziko lawo. Ndiye mutu wathu wa nkhani wa lero. Ndisanayambe kukuwuzani zimene ndabwera nazo, ndimafuna ndifunse zipani zonse za ndale zili mdziko muno, zipani 21, makamaka zipani zikuluzikulu zisanu: Malawi Congress Party, DPP, UTM, People's Party, UDF. Zipani inu asanu ndinu amene muli ndi chiwongolero cholikonzera dzikoli tsogolo, cholikonzera dzikoli ndondomeko ya tsogolo lake, kuti timafuna kufika nthawi yakuti dziko lidzakhalire pakuti, kufika nthawi yakuti dziko lidzakhalire pakuti. Koma ife amene tangobwera kumene azipani zatsopano tikutha kuonani zipani 5 inu kuti mulibe masomphenya a dzikoli. Masomphenya anu ndi msonkho wa Malawi, kuti muutola nthawi yanji, mukhala pa mpandopo nthawi yanji, mukhala kumphikako liti. Izi ndikuyankhula chifukwa ndale za dziko lino zalowa chibwana, zalowa chibwana kuti poti ndalepo sitikumvetsanso kuti kutanthauzanji. Zikukhala ngati kuti Amalawi onse ophunzira bwino muzipani zisanu zamadziwa kuti akati ndale kukolana, kugwetsana. Koma ndimafuna ndikuwuzeni izi: ku Malawi, kapena nditetu ku America, pepani, ku America ndi dziko limene ndale zawo nzokhwima. Amadziwa kuti ndale ndi kukolana pa mfundo, osati kukolana miyendo, kukolana miyoyo ayi, koma pa mfundo. Mudzapeza kuti uyu mzimayi amene wakapikisana ndi mtsogoleri wakale Donald Trump ndi Kamala Harris amatha kukhala kulowa mu holo limodzi, kupatsana chanza ndi kuyankhula mosinthana mfundozo, mophwanyana mfundozo, koma kumapeto kwache kupatsananso chanza, chifukwa Donald Trump zonse akuyankhula apa ndi mfundo zotukula America, Kamala Harris zonse zimene akuyankhula apa ndi mfundo zotukula America. Kumalawi kwathu kuno timayankhula mfundo zotukula Malawi ponamiza nzika, koma mumtimamo tikudziwa tikakalowa ife tikukaba, tikalemere ndipo tikapondereze ena. Dziko lathuli kuyambira 1964 kwakhala kukuphedwa anthu andale. Ena tikamaganiza molakwika timanena kuti amene aja akanakhala ali moyo akanakhala mtsogoleri wabwino mdziko muno. Timayankhula zimenezo kwa Orton Chirwa, kwa Yatuta Chisiza, kwa Atate Mpakati, kwa Dunduza Chisiza, kwa Masako Chipembere, kwa William Kanyama Chiume, kwa Awire Chokani, kwa Manowa Chirwa. Timayankhula anthu amenewa chifukwa choti sidaona ali pampando, koma anaphedwa msanga. Ndiye kubwera kwa multiparty tinayenera kusintha ndi mayendetsedwe a ndale omwe, koma sizikuoneka. Mu 2019 chipani cha DPP. Chidamkwedzembetsa mtsogoleri wa Malawi Congress Party, Bambo Lazarus Chakwera, ndi apolisi komanso uchikati uchigawenga, uchifwamba, kuti mpaka ku ofesi kwace kwa Malawi Congress Party kukaponyako mabomba, kuli mulendo kazembe wa dziko la America. Ife timati khalidwe ndi loyipa. Ino a Malawi Congress Party, mukabwera pa mpando pa, muonetse khalidwe loti wina aliyense ndi chipani cha DPP chomwe chichita manyazi. Koma ayi ndithu, koma ayi ndithu. Chipani cha DPP mchaka cha 2012 kudali anthu a Midnight 6 amene amafuna kutembenuza malamulo, pakuti boma limakoma atamwalira malemu Bingu wa Mutharika, kufuna kuapondereza malamulo kuti amayi Joyce Banda asakhale pa mpando. Malawi, uphungu wanga ukuti dziko lathu lino lili m'mavuto chifukwa limakhalira zoyipa nthawi zonse. Silidatumbuleko choyipacho nkuchika pambalambanda, kuchifinya chithe kuti chisadzalakwenso. Milandu ya Midnight 6 idangozizira chifukwa boma linabwera lina. Boma linalo limadzamba milandu yache osatha, boma lina kubwera kudzamba milandu yache osatha. M'malo mwache, m'mitima mwa anthu andale mwalowa mkwiyo. Sidayembekeze ife kuti a Malawi Congress Party adzingomanga anthu chisawa opanda zolakwa zawo. Izi tikuyankhula ndipo zatibweretsa pano, zandibweretsa pano ine kudzakhala ngati phungu ndi mamangidwe kalembera wamkulu wa chipani cha UTM, Mayi Patricia Kaliati. Apolisi akuti sana safotokoza msanga kuti kodi amangire chani, atakuopa kuti mboni zisokonekera kapena pachitika bwanji. Malamulo amene unga dziko liti? Ndi dziko liti lapansi limalamulo kuti mukungomuganizira kuti wakuti alakwa, ndiye nkukamtenga, koma abale ake akafunsa kuti alakwa chani, akuti tiyankhulabe tsiku lina? Apolisi, mwalowa ndale kodi nanonso? Ndi zimene ndimakamba m'mbuyomo kuti dziko lathu lino apolisi akuyenera kupatsidwa ndondomeko yoti mukakam'manga munthu, ngati wapezeka kuti ngosalakwa, inu mwakam'manga munthuyo, mudzidzamulipira ndinu apolisi inu, osati msonkho wa Malawi. Malamulo amene watita asintha, dziko lidzayenda bwino. Koma vuto la dziko lathu lino, tili malamulo apo, ndiye tili ndi mphamvu apo. Chimene chimayendetsa dziko lathu ndi mphamvuzo, osati malamulo. Chifukwa chake lero zionetsero zimene zili m'malamulo a dziko zimaletsedwa. Ufulu oti anthu adzilemba amene angathere ndi kuyankhula amene angathere zimaletsedwa. Komanso lamulo lonena kuti akufuna umboni, akufuna nkhani ya dziko akayipeze, amati Information Bill, Access to Information Bill, sizingatheke. Lero lilero aliyense ofotokoza za imfa ya malemu Saulos Chilima akumangidwa. Komatu dziko lathu lili ndi malamulo achikhazikikire kuti kuli ufulu ofuna kukafufuza nkhani zimene simukuzimvetsetsa bwino, boma lipereke nkhani imeneyo. Koma dziko lathu lisili kutheka. Ndiye ndimafuna ndiyankhule izi kwa Amalawi nonse kuti andale azipani makamaka 5 zikuluzikulu izi akutionongera dzikoli. Ena azipani inu mukhumudwa kuti bwanji ukutero. Khalidwe ilili lomamangana chifukwa choti wina akuganiza mosiyana ndi zimakuganiza inu, chipani cha DPP chinkachita kani, chipani cha UDF chinkachita, chipani cha DPP chachita. Tichichotse chipani cha People's Party chifukwa icho sichidakhale ndi machimo ambiri pambali pa Cashgate. Koma chipani cha UTM, mabweredwe ake ndi ntchito zake zomwe zikupezeka kuti pali mkwiyo pakati pathu, pakati pawo. Lero Malawi Congress Party, chipani chimene anthu akunena kuti ncha dziko, cha fuko, chikupanga ngati chipani chakubanja. Mayi Patricia Kaliati ndi wamkulu kwambiri, adakhalako nduna kuyambira 1999, ndi mkulu wa anthu andale. Ngati mwamumvera zifukwa, kamuuzeni kaye kuti tikumangani pa nkhani yakuti yakuti yakuti, umboni wake ndi uwu, tiyeni kusero. Koma osati tikumangani kaye, ndiye sitinena zimene tikumangirani. Ngati mukumuopseza chonchi wamkulu wa ndale, kuli bwanji munthu wamba kukhombwe, kukhonjeni, kuusisya, kumwene, Lupembe? Kumbirima mukupereka chiopsezo cha ufulu wa dzikoli. Ndiye mutu wankhani ukuti Amalawi kapena nzika zili ndi mphamvu zazikulu kuposa boma, kuposa president, kukonza tsogolo la dziko lawo. Izi ndikuyankhula chifukwa cha nkhani imene yachitikayi. Ife ngati chipani cha Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party, komanso ngati nzika za dziko lino, tikukhumudwa kwambiri ndi boma la Malawi Congress Party mmene mukuyendetsera zinthu zanu. Ndiye ine uphungu wanga ukuti mukanakhala ena mukanadzifunsa kuti kodi tiyambe kuti tifike poti aliyense tidzidana naye, tidakhota pati? Mchira wathu unakhota, udapindika pati kuti anthu adane nafe? Chifukwa anthu onsewa, UTM inali kumbuyo kwa Malawi Congress Party, People's Party inali kumbuyo kwa Malawi Congress Party, zipani zina zonse, ife amene tabwera anyuwani, ife timayikira kumbuyo pa Malawi Congress Party. Zakhota pati? Imeneyi ni ntchito ya oyang'anira za ndale za chipani ndi alangiza ku chipani kwa adzifufuza, kukhala pansi, koma osangolimbira mtunda wopanda madzi, chifukwa zimene mukuchita Malawi Congress Party, mukulimbira mtunda wopanda madzi, m'malo mwake mukuputa mkwiyo dziko lonse. Chinthu chokhumudwitsa kwambiri chimenecho. Mukuputa mkwiyo ndi anthu omwe sanenera kukwiya ayamba kukwiya. Ambiri a chipani chanu cha Malawi Congress Party ayamba kumadzudzula kuti tsono izinso ndiye ziti izi? Kukanakhala kuti kumatheka kuti apresident amatha kuimbira foni munthu kapena munthu kuwayimbira foni, ine uthenga ndikanapatsa Achakwera kuti ndinu munthu wa Mulungu, sinu munthu wa ndale kwenikweni. Mukanakhala pansi mudziunguze kuti kodi ine boma langa likuti anthu alitembenukire, alitembenukira pati? Ambiri onse amene akutembenukira naChakwera pano ndi anthu amene amakondani kwambiri. Ndimafuna yankhule izi momasuka. Onse amene akutembenukirani ndi anthu oti amakukondani kwambiri, amakufunirani zabwino. Kukwiya kwawo, kudzudzula kwawo, kuyima kwawo poyera nkukuonani kuti munthu woyera uyu bwanji akudzidetsa? Munthu wangwiro uyu bwanji akudziyipitsa? Ndiye tsoka lili kwa inu president kuti anthu onsewo mwaona ngati ngoyipa koma amakufunirani zabwino, ndi okukondani, chifukwa amayima ndi kukudzudzulani kuti izizo si zimene tinati zingachitike, si zimene timayembekeza, si zimenenso inu mmanena inu akenu pa kampeni. Lero lilero anthu akamatulutsa maaudio amene mmanena inu m'misonkhanomo, ndi inu ochita manyazi kuti komadi ndine ndinkanena izi, ndine amene ndikuchita izi? Nchifukwa ndinafunsa pa muvi wadzana kuti mayi wa fuko Monica Chakwera, mukaona boma la amuna anu likuyenda chonchi, ulangizi wanu ndi upangiri mukuti bwanji kwa amuna anu? Nick Chakwera ndi mwana wa mwamuna iweyo, kuti abambo ako aja okhoza kuyima nawo kuti madala, tiye tikhale one on one, dziko likuyenda bwino, dziko lizinthu zikuyenda bwino. Kaya akubalamutsa kuti usandifunse zimenezo, auza kuti ya, ineyo ndine Chakwera, kugwa kwa inu ndi kugwa kwa ine ndi azilongo anga uku, ndi sindikanakondwa kuti tigwe mochititsa manyazi chonchi. Pachifukwa ichi inebe ndikupemphabe, nthawi sinathe. Bambo Chakwera, nthawi ino takhazikitsani kagulu ka anthu anzeru, enlightened and upright men, mwafunse kuti tandiunguzani ine kuyambira 2020 udzafika pano ndalephera pati? Koma ndikudziwa kuti nthawi ino palibe angalole kuti mutero, chifukwa mwazungulidwe ndi zilombo zokha, zigawenga zimene zikuti dziko kuyenda kwache nkumeneko, kuti wina wache akayankhula zoti akuonetsa kuti akukudzudzulani, mumupezere mulandu. Apapa ife mene tikuonera, mayi Patricia Kaliati alibe mulandu, ali ngati mene mwanchiti mwanzunzira Boni Kalindo kuti akhoti amakanena alibe mulandu. Lero mukamanena kuti amayi Patricia apalamula mlandu wa felony, ine ndinayesa kupita ma dictionary yonse a dziko lapansi kukafufuza felony nchani. Felony ndikumuyembekezera kuti munthu amafuna kuchita choyipa. Ndiye bwanji simunadikire mayi Kaliati achite choyipa chokayi ndiye mudzayimba mulandu? Koma mukuti amafuna. Ndi anthu angati akuafunira Achakwera zabwino pakali pano? Ndi anthu angati akufunira President Peter akale a Peter Mutharika zabwino pakali pano? Ndi anthu angati amene akuwafunira zoyipa President wakale Bakili Muluzi? Ndi anthu angati amene akuwafunira Mayi Joyce Banda zoyipa? Mayi Joyce Banda amadwala posakhalitsa, koma pa social media ena amafunira zoyipa, ena amafunira zabwino. Ndiye mummange munthu foti amanena zimene zomafuno. Apatu ndi nchachidziwikire kuti dzikoli lakhota, chifukwa mafuno a munthu akhoza kukalowa nawo ku prison, chikhumbokhumbo cha munthu chikhoza kukalowetsa munthu ku prison. Komatu ine ndikukhulupirira ndi nchifukwa chake ndondomeko ya boma ya dziko amati mtsogoleri adzitetezedwe, chifukwa cha makhumbokhumbo ndi zifulakolako za anthuzi, kuti ena akhoza kumfunira zoyipa, ena akhoza kumkonzera chiwembu, ndiye tiyike chitetezo. Ndiye sindikuona chifukwa choti munthu amamfunira wina president zoyipa, ndiye mukammango kuti amafuna. Amalawi, chonde, apresident, chonde, boma la Congress Party, chonde, dziko lathuli pamene lafikapo kunene kukhala ndi mgolo wa maganizo, think tank. Dziko lawonongeka, tilibe ndalama zakunja. Zaka 4 za ifezi, zaka 6, 14 za DPP, dziko lidawonongeka, lidaboshoka boshoka. Tikhale ndi nzeru zoti tiliphikanso bwanji. Pamenepa simmayang'ana kuti wachipani chanji, wa tchalichi chanji, koma mmayang'ana nzeru. Koma dziko lathuli zimenezo silipanga, chifukwa vuto limene lilipo loti msonkho wa Mmalawi ndi umene ukumagula munthu oganiza kapena osaganiza. Ndiye mmaganiza kuti tsono ngati tikayitana anthu, ndiye tidzapatsa maenvelope, ndiye maenvelope akhala apandu Sanders Juma. Tatiye tisamayang'ana envelope, tiye tidziyang'ana chitsogozo cha dziko. Panopa ndimafuna, chandibweretsa pano nchoti tili ndi mwayi ngati dziko la Malawi. Ife ndi anthu osauka kwambiri, ovutika, tikusowa njira yoti tituluka bwanji. Koma ndingakuwuzeni mawu awo, mawu amene anayankhula Chakwera ku MUST lero ndi akumbutsa kuti dziko lathuli silimayang'ana kuti dziko lapansi kukuchitika chani, chifukwa tikakhala timayang'ana dziko lapansi kuchitika, tikadaona msonkhano umene kuchitika ku Mayani, osati Mayani yakudedza iya, ku Kazani, amati Kazani kaya Mayani, ku Russia, maiko olemera chakummawa uku, Russia, India, China, Brazil, komanso kwabwera Ethiopia, kwabwera Egypt, kwabwera Irani, kwabwera Saudi Arabia, ajoine gulu lalikulu akuti BRICS, kumene kuja kwaperekedwa mfundo yatsopano kuti tiye tikhazikitse zinthu ziwiri: ndalama yathu yogulira katundu, komanso malimidwe athu tidzisinthana. Cholinga maiko akunsiku ngati America, Canada, Britain, France tiagonjetse. Pamenepo pamene think mgolo uwu ukananena kuti apresident Chakwera mwauona mwayi pamene watuluka, ife tipite tikauze kuti ife tili ndi nthaka, tipatseni matrakitale, tipatseni mbewu, tipatseni fetereza, ife titulutse chimangacho, titulutse tiriguyo, titulutse mpungawo, titulutse soya, titulutse nyemba, titulutse tomato, tiyike kunsika kwanuko kumene mukunenako. Ife chimene tikungofuna pamenepo, 50% mudzitipatsa, anthu athu asafe ndi njala. Koma tikayang'ana mfundo za foreign policy za maiko akunja, chipani cha Congress Party, cha DPP, cha UDF, cha People's Party, imeneyo si nkhani yoti ayiyang'ane, koma tidziyang'ana nkhani yoti European Union yamba kudzatipatsanso nyenyeswa. Dziko lathu la Malawi lifuna anthu oganiza kunja kwa bokosi, kunja kwa denga, kuti tilipulumutse. Koma kumaganiza mombwambwana kuti kodi a European Union atikhululukira nthawi yanji, ngongole 15 trillion tikapemphe kwa IMF kuti atikhululukire, kumene kukuganiza mombwambwana, chifukwa dziko la leroli aliyense afuna kupindula. Ndiye iwe ngati ukufuna ukagwade kuti akukhululukire, ndiye amakuwuza kuti tembenukani, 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 zondokani. Amalawi, titadziwa izi, IMF yapereka mawu oti tizondoke mdziko muno. Khala ngati kuti munthu wopunduka anali mwendo umodzi, ndiye ulendo wathawa, nampatsa zoyendera idzi amati macrutch awa. Nkumuwuza kuti tikupatsanso zina koma tidula mwendo winawo, zimene IMF ndi World Bank akuchita lero, kuti Malawi atsala mwendo umodzi. Akayenda amayendera ndi iti ndodo izi, koma tsopano IMF akunati udziyendera ndodo zomwezo, miyendo yonse itidula. Boma nkumasekerera zimenezo. Nthawi ino ndiyotuluka chifukwa tili ndi kwina kolowera. Nthawi ino ndiyotuluka, tili ndi kwina kolowera, ndiye ku BRICS, kuti aja anativutitsa zambiri, ndiye ife tili ndi nthaka, tili ndi migodi, tili ndi chani, tipatse ndalama zokwana 10 trillion, tiapatse ajawo, tithane nawo, tiyambe kugwira ntchito ndi inu. Koma chimene tikufuna pano sikugayiridwa migodi yathuyi, tidzikumba, tidzigawana pakati, kuti pamene mukutukuka kwanuko ifenso anthu athu adzitukuka, dziko lathunso likhale m'misewu yapamwamba. Kulibe atsogoleri amenewo dziko lathu lino. Atsogoleri amene tili nawo ndi omanena kuti tamvetserani kuti kodi mwana wa Bakili Muluzi akuti chani, tikammange. Ndiye nkumanena kuti State House ikhale ndi budget yayikulu kuti idzisaka anthu ngati amenewo. Inu abale, ndimafuna ndikufunseni, mwana wa Bakili Muluzi ali ndi mpeni m'manja? Ali ndi mfuti? Ali ndi pakamwa chabe, ali ndi pakamwa chabe, akungoyankhula. Ndipo zimene akuyankhulazo akumakudzudzulani kulakwa kwanu, sakukupekerani nkhani. Mwana wa uyu Limpopo FM akungovumbulutsa zimene mukuzichita mwanseri. Funso langa loti, chifukwa chani muchita zinthu za nseri? Munatenga bomali ncholinga choti musangalatse aliyense ndi chipani cha DPP chomwe osapota DPP amve kukoma mulamuliro wanu mu zaka zanuzi. Chokhalira kuti muzikhala mukuwatsatatsata anthu ndi chani? Multiparty akuti anthu adzayankhula momasuka, adzalemba momasuka, adzasonkhana momasuka, ndipo adzatsata chipani chimene akuchifuna momasuka. Inuyo kuti muwine, takonzani nyumba yanu, musesemo, mukiline, anthu adzathamangiramo. Koma lero kuti athamangiremo nyumba mwanumo ndiye kuti mukayikemo perfume. Kuti athamangire nyumba mwanumo ndiye kuti muyikemo nsima ndi ndiwo zambiri, kuti abwera mudzalowe koma muli zakudya. Eya, ndale sizili choncho, tikuononga dziko, chifukwa nsima ikuphikidwa mmene muikanapatsidwa kwa anthu onse dziko lino. Mpunga mugawa mkatimo mukanampatsa wina aliyense. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule mawu awo. Muchigawo chino chakumwera kwa Africa ndi maiko awiri okha amadziwa kusankha atsogoleri, a Malawi ndi Mazambians. Anthu aku Malawi ndi aku Zambia amadziwa kusankha mtsogoleri wawo okha. Chimenecho ndiye mdalitso umene tinakhala nawo ife, chifukwa pachiyambi cha multiparty pa Amalawi ndi amene akasankha kuti titsate njira iyi. Ndiye ndimafuna ndiyankhule izi kuzipani zonse kuphatikiza chathu cha ife. Dziko lino chipani sikidzasankha boma. Dziko lathu lino Amalawi adzasankha boma, chifukwa ku Zimbabwe amasankha chipani ndi amasankha boma ndi chipani ndi anthu achipani. Ku South Africa amasankha boma ndi achipani. Ku Botswana amasankha boma ndi achipani. Ku Mozambique amasankha boma ndi achipani. Ku Tanzania amasankha boma ndi achipani. Koma ku Zambia ndi ku Malawi amasankha boma ndi Amalawi, ndi nzika za dziko. Chimenechi chimulowe mmutu mtsogoleri wina aliyense wachipani, kusongeza kuti Amalawi si anthu ndife odala, chifukwa sife opusa, ndife amene timasankha boma. Ngakhale chipani chitakhala chili mphamvu ya mtundu wanji, Amalawi ndi amasankha boma. Ndikupatsani chitsanzo cha 2019. DPP idakonzeka kuposa amene mwakonzekera Malawi Congress Party, chifukwa zinsinsi zawo sizinadziwike, zinadzadziwika chisankho chitatha, atalumbiritsidwa kale president. Chipani chanu cha Malawi Congress Party chi mukhangati ana ang'onoang'ono, plan yonse mumangachite imatulukira poyera, kusongeza kuti ndinu ana pandale. Ndiye Mmalawi amene amasankha boma akuona zonsezi. Ndayankhula pamenepo mfundo zosachepera 10. Chimene chene chatibweretsa pano ndi kumangidwa kwa Mayi Kaliati ndi kusowa chilungamo chimene boma likuachitira, komanso malamulo a dziko amati akamangidwa munthu asapite maola 48, kusonyeza kuti masiku 2. Ndiye Mayi Kaliati anamangidwa Lachinayi. Anayenera kupita nawo khoti Lachisanu, podziwa kuti Loweruka ndi tsiku lopanda losalowa mkhoti. Koma boma ili la Congress Party laphwanya malamulo. Amayi Kaliati akuwapititsa kukhoti Lolemba. Ndeni mafuna ndiyankhule izi. Nnayankhulapo dzana ile kuti chaiwa galu chimakhala chitayang'ana kuno. Ine ndimayesa Eisenhower Mkaka, munaphunzira makofi amene munalandira ku Area 3 ndi chipani cha DPP, kuti tisinthe nkhanza izi, tibweretse boma loti aliyense adzimva kukoma. Koma lero mukupereka chithunzi kuti ndi anthu obweza chiwembu. Zimene mukupanga lero, mukubweza chiwembu kuti tidamenyedwa ku Area 3, adati ponyera ma tear gas ku Capitol, ku chipani chachikulu Achakwera, ndiye tibweze. Ndikuwuzeni izi, mukubwezera dziko m'mbuyo, mukuliyang'anitsa dziko ku dashboard, chifukwa nanenapo kale kuti boma lililonse limasinthidwa ncholinga choti lidzasinthe zimene zoyipa amachita ena aja. Koma mungadzabwereza zoyipa amachita ena aja, ndiye palibe kusinthako. Choyamba nchimenecho. Chachiwiri, ena ambiri akuthokoza kuti a President Chakwera asankha bungwe la kafukufuku loti lifufuze imfa ya anthu 9, kuphatikiza president, wachiwiri wa president wa dziko lino. Ambiri akuomba m'manja. Ife sitikuomba m'manja ngati chipani. Ine ngati munthu, ngati nzika, sindikuomba m'manja, chifukwa kusankha kosankha bungwe limeneli, kafukufuku ameneyo, sikanachitike ndi mtima wabwino wa president. Kachitika pampani, kwachitika kwa chifukwa cha mpanipani. Bungwe la CDEDI motsogozedwa ndi Comrade Namiwa, bungwe la Malawi First motsogozedwa ndi Comrade Boni Kalindo, anakonza zionetsero, zionetsero zimene kuchitika nthawi yovuta imene boma lili kakasi nkhani ya mafuta. Ndiye chipani cha Congress Party chidatsegula maso kuti nthawi iyi ndipeti tagwe, chifukwa dziko lonse lokwiya kuti sakugula mafuta anthu, mafuta kulibe, tikuanamiza. Ndiye akaphatikiza nkhani iyi yofuna commission of inquiry, dziko lipya ndipo boma lithera pamenepo. Titani? Tiasankhire zimene akufunazo. Kumeneko sikusankha bungwe la kafukufuku, chifukwa mwachita chifukwa kuti muli pampanipani. Amalawi akupezani pakona, ndiye mukusowa kothawira. Kukadakhala kuti nkhani ya mafuta mdziko muno mulibe, mukanayesetsa ndithu kuti mwalole a CDEDI ndi a Malawi First apite pansewu, mukapomboneza kumeneko ndi ma tear gas, utsi wokhetsa misozi, palibe vuto. Koma simukhazikitsa kafukufuku. Ndiye ife timafa tidzidzule kuti kukhala kumeneko sikukhala kwabwino. Kukhala kumeneko sikukhala kwabwino, chifukwa ndi kukhala kuonetseratu kuti muli ndi zolinga zoyipa pa nkhani. Ndiye ife timafuna tiyankhule ndi akuluakulu amene asankhidwa kuti atsatize kauniuni ameneyo. Tiyankhula ndi Monsignor Tawale, tiyankhula ndi Bambo Sylvester Namiwa, amene ntchitoyo ndi yanu, chifukwa kuti zichitika izi nchifukwa cha inu. Tiyankhula ndi wamkulu wopuma pa nkhondo ndi gulu lonse limene lakhazikitsidwa. Commission of inquiry iyi sinabwere kuti mudzafotokoze mistake ya Chilima, mistake ya Malawi Defense Force, kapena kulephera, kapena mudzadzudzule Mulungu kuti analenga chifunga fa. Zimenezi zimene timazidziwa pa kauniuni amene amachita a President Chakwera. Kauniuni amachita a President Chakwera sayang'ana chimene timafuna tidziwe, amayang'ana zina. Izi tikuyankhula chifukwa cha kumangidwa kwa wamkulu wakale wa Anti-Corruption Bureau, Mayi Martha Chizuma. Mayi Martha Chizuma anadzagwidwa ndi apolisi nkuwatengera ku Katete, mzimayi ali mu zovala zogonera, munjira ina ali maliseche. Podzamva kuti mayi wamangidwa, inu a President munadzuka nkunena kuti andikhazikitsa kafukufuku tidziwe kuti amene ammanga mayi ameneyu, amene analamula kuti akammanga mayi ameneyu ndani. Ndiye munakhazikitsa kafukufuku amene ife tikumuona kuti ndi amene mwakhazikitsa leroyo. Kafukufuku amene uja podzayankha anadzayankha tchimo la mayi Chizuma. Mayi Chizuma ndi olakwa chifukwa nawonso amaulula nkhani zina zachinsinsi. Kafukufuku anakhazikitsidwa kuti muyang'ane mistake ya mayi Chizuma kapena mmati amene anamanga ndi amene analamula, amene kuyankha mafunso amenewo. Pachifukwa ichi, podziwa kuti boma silikufuna kukhazikitsa kauniuni uyu, tikudziwa kuti pakhala zachinyengo zina. Ndiye ife timafuna tiyankhule zimene zituluke mkauniuniyo kuti tikhulupirire kauniuni uyu ndi woonadi. Ndiye tikuyankhula ndi commission yonse ya inquiry. Number one, mutipatse yankho, muyankhe dziko la Malawi kuti kodi chiwayi chimachini chija chotchedwa transponder chili kuti ndege imeneyi? Number two, black box imene imakopa chilichonse chikuyankhulidwa mkati ndi anthu a ndege amabwalo apanja zili kuti? Number three, kodi mapilot, asilikali amene amayendetsa ndegewa, zimene amayankhulana okhaokha, zimene amayankhulana ndi abwalo a ndege Lilongwe ndi Mzuzu zili kuti? Tifuna tizidziwe. Number four, nthawi zonse kukakhala kuti muli ngozi mmwamba kapena mukuchitika ndege ili ndi vuto, kumakhala mawu isanagwe ndege ija imene oyendetsa amati "Mayday, mayday, mayday". Akamati "Mayday", ndiye kuti anena kale zifukwa zimene ndege ija ikukumana nazo zowapangitsa kuti akugwa. Uthenga umene amati "Mayday, mayday" asanapereke udali wa mtundu wanji, ndipo adauza airport yake ya Mzuzu kapena ya Lilongwe? Number 5, President Chakwera adapereka, analengeza zonena kuti ndege ija idafika ku Mzuzu, ndiye idabwezedwa ndi apa airport kumeneko. Timafuna tidziwe kuti malinga ndi ripoti la German akuti ndege sinafike, inakuchoka mu Lilongwe nkugwera mu Chikangawa, kuthungwa. Tsono funso loti amene adauza President kuti ndege inafika ku Mzuzu ndani? Komanso apresidentiwa mawu anatenga kuti? Commission of inquiry imene itulutsa mayina anthu amene abwere, mwayitane tiadziwe. Number 6, amene amapereka malipoti amene kwa President ndani? Number 7, pali mphekesera zonena kuti wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party, mmene takhala tikuonera maulendo onse achilima, samatha kuwalola ayende okha, amayenda ndi mmodzi wa Malawi Congress Party. Ndipo panali kumveka mphekesera kuti a Richard Chimwendo Banda amayenera kukhala nawo ndege imeneyi kuperekeza Vice President kumaliro. Ndiye kukumveka kuti adawuzidwa kuti yayi, ndege yadzaza, asakwere nawo. Ngati zili zoona, adawuza Richard Chimwendo kuti ndege yadzaza ndani? Number one. B yache, kodi ndege ina adzazadi? Number 8, mafoni a nduna a Richard Chimwendo Banda, anduna azikhale Ng'oma, secretary wakale wa chipani a Eisenhower Mkaka, wamkulu wa asilikali bambo Valentino Phiri, nduna yoona nkhani za oweruza nkhani mdziko muno bambo Moses Kunkuyu, atengedwe ndi commission of inquiry imeneyi, ndi apatse anthu odziwa kuunika adziwe kuti anthu nduna zimenezi zinayi kuyambira pa 8, 9, 10 June anakambirana ndi ani, amayankhula ndi ani, mafoni awo anayimbirana ndi ani. Ngati nkotheka tidziwenso kuti amakamba za mtundu wanji. Ndipo mpaka pa 12 June, kuyambira pa 8, 9, 10, 11 mpaka pa 12 June, mafoni awo anthu amene amayankhula ndi ani ndipo amati bwanji? Number 9, wamkulu wa kampani ya Macra bambo Daud Suleiman. Akuyeneranso nawo ayitanidwe kuti afotokozere inquiry kuti adakhazikitsa nambala ya ulere ija amati hotline chifukwa chonena kuti kumeneku kudalibe transmitter, koma umboni ukubwera unena kuti pamene panagwera ndegepa idagwera pafupi ndi transmitter. Nchifukwa chani anakhazikitsa line ya ulere pamene kumene kunali transmitter? Number 10, mphekesera zina zikuti transmitter imeneyi adadzayizimitsa kuti isagwire ntchito. Ndiye tifuna tidziwe kuti zifukwa zake zinali za mtundu wanji kuti transmitter yathunthu izimitsidwe. Number 11, mafoni a anthu, asilikali amene amayendetsa ndegeyi, mapassenger ndi a vice president, mafoni amenewa ali kuti? Ndipo atengedwe limodzi akafufuzidwe kuti kuyambira pa 8, 9, 10, 11, 12 ba president, achiwiri kwa president, abambo Saulos Chilima, amayankhula ndi yani, amati bwanji, ndipo ali ndegemo adayankhula ndi yani? Number 12, malamulo azowulukawuluka mmwamba amati ndege siyoyenera kuwuluka ngati ilibe machini aja otchedwa transponder, sikuyenera kuwuluka ngati ilibe black box. Ndi ndani anayivomereza ndege imeneyi kuti ikatenga munthu wamkulu kwambiri wa dziko ofunikira VIP ilibe zimenezi, nkulolabe kuti pitani mukayendetse, mukatenge vice president? Analonjeza, anavomereza zimenezi ndani? Number 14, mawuwa akupita kwa inu Commissioner Justice Jabbar Alide, Monsignor Patrick Tawale, Inkosi ya Makosi Mbelwa, Brigadier Mituka, Mrs Emma Kalia komanso Comrade Sylvester Namiwa ndi timu yonse. Ngati mungayankhe mafunso amenewa pa commission of inquiry imene, tidziwa kuti President Chakwera achita izi ndi mtima wonse. Koma ngati simuyankha mafunso awa, ndiye boma limene tabwerero lidzakhazikitsanso kafukufuku wina, koma ano adzakhazikitsa kafukufuku ameneyo mwamkwiyo. Imafanira inkhuliro pamenepo, kafukufuku ameneyo adzakhazikitsidwa mwamkwiyo. Munali ndi ine Bantu Sanders Juma. Mawu omaliza, dzikoli likanatukuka lonse kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kuyambira ku Likoma, ku Chizumulu mpaka ku Mchinji, kuyambira ku Sisia, ku Nkhatabe mpaka kwa Jenda, amati kwa Jenda, kuyambira ku Mwanza mpaka ku Chikwawa, kukafika ku Khonjeni uko, ku Luchenza uko, kumafika mpaka ku Thekerani, ku Chiringa uko, ku Milepa, likanakhala dziko lokoma ndipo ndale zikanakhala zokoma. Ine ndikupemphera azipani kuti sitingasiye mchitidwe wa nkhanza ndi kumasiyana mfundo kuti dziko likome. Salute. Yankho imeneyo andale osayankhe, Amalawi tonse tiyankhe, makamaka ife osapota afe. Ife osapota afe nafe ndi amene tili mbuli zazikulu, chifukwa timatumidwa tikachite zoyipa, nkumadziwa kuti uchita zoyipa, umapota tipatsa ndalama. Ndiye ndimafuna ndikupempheni, dziko la Malawi si dziko la South Africa kuti mungampatse munthu R200 kuti akakuphereni munthu. Dziko lathu lino, ngakhale akamuzibanda timadandaula, koma anatiphunzitsa umunthu. Dziko lathu lino, ngakhale abakili Muluzi tingaderere mwa mtundu bwanji, koma anatibweretsa pati pate otimasula. Kumbali ya zipani zonse 21, musayiwale kuti ku Malawi si ku Zimbabwe, ku Malawi si ku Tanzania, ku Malawi si ku Mozambique, si ku Kenya, si ku South Africa. Ku Malawi, chifukwa cha nyali yathu ija pa 14 June 1993, amasankha boma ndi nzika. Zikomo kwambiri. Salutation, fellow citizens. Today, I did not come as a revolutionary. I did not come as a politician. I did not come as someone who is willing to compete for positions in the government. I came as a patriot, a citizen, and an ordinary person of Malawi. Someone who cares much for this country. That's why I'm not putting on a beret. But since I grace these colors of mindset change, that's why I put it in. Today is 26 October 2024 on Saturday. And a few days ago we were here. When we were here a few days ago, we were talking about the freedom of the hunted. The lion, warthog, zebra, giraffe. The day these animals will learn how to write their own story, the hunter will always be glorified. That was our topic last few days ago. Today, our topic is a bit different. People have power for the welfare of their country. That's the topic today. Citizens, regardless of what type, color, tradition, culture, tribe, region, district, village, have the power for the welfare of their nation. That's our topic today. A country where citizens have power by getting actively involved in the affairs of their country will always stand victorious. Let me repeat that. A country where citizens have power by getting actively involved in the affairs of their country will always stand victorious. And I want to tell you something. This is the stance of Malawi. Malawians are active participants in the welfare of their nation, even though they are oppressed or violated. But we are active people. In our last revolutionary voice, we brought a topic, as I said, about a hunter and the hunted. Today, we are coming with another topic about the advantage of having citizens who have and know their powers and obligations. Malawi is not like any other country in SADC region. There is no any country that is same or similar like Malawi. If we are to be compared, we can somewhere be comparable to Zambians. Why? Malawi and Zambian citizens choose leaders and governments. It's only two countries in SADC region. In Zambia, it is citizens that choose a government and a president. In Malawi, it is citizens that chooses a president and their government. Citizens. In Botswana, it's a political party that chooses a government and a president. In Zimbabwe, it is a political party that chooses a president and a government. In South Africa, the same. In Mozambique, we just saw that Frelimo is the one that chose the government and the president. Number three, Malawi stands on top of Zambia because in Malawi, multi-party was not just given the way Zambia did. In Zambia, former President Kenneth Kaunda said, multi-party must come, not in Malawi. In Malawi, our democracy was through the vote of each and every citizen. That is where we are different from Zambia. And that's where we top the list. Number four, this is why oppressive governments and oppressive governments and clueless presidents don't last. I'm laughing because the word clueless might maybe upset you, but that's true. In this country, we have had clueless leaders. Why am I saying this? They can manipulate, they can abuse, they can violate, but in the short space of time, because Malawi is guided by the spirit of an everlasting lighting lantern. I want you to understand, it's spiritual. This is more spiritual. This country is guided by the spiritual power of an everlasting lighting lantern. Why am I saying this? Number five. In June, on the 14th June of 1993, the black cock stopped waking up people. What was waking people up was now a lantern. I want you to understand this. A black cock usually say "kokoliko" and people could wake up. But after June 14, kokoliko could not work. The black cock was not the waker of people or the bird that could awaken people. It was a lantern. That's what makes us so smart, victorious, and very precarious. Number 6, it is the same spirit of the lantern that kept Malawi alive and moving forward despite having rogue governments on the period of 30 years. We are guided by the lantern here. We're going to be manipulated, abused, election rigged, but the lantern keep lighting. That's why Malawians become victorious to choose their own president and choose their own government. You believe this and you should check, you find that is true. This country is blessed because it's got a spiritual power of the lantern. So any bird can make its noise. A lion can roar. A cock can do kokoliko. But in this country, we are empowered or powered or generated by the spiritual power of a lantern, because that is our freedom symbol. Number 7, in Mozambique, elections are decided by the ruling party. So is in Zimbabwe, Botswana, and Namibia. But in Malawi and Zambia, elections are decided by citizens. This is a warning to Malawi Congress Party. This is a signal to Malawi Congress Party. This is an advice to Malawi Congress Party. Number 8, many people are praising President Lazarus Chakwera over the late establishment of the much-needed Commission of Inquiry to find out the cause of the mysterious death of Vice President Saulos Chilima, who was killed in a plane crash on 10th June 2024. Sorry. Number 9, we in the revolution, even though today we are just civilian, we want to beg a difference. We beg to differ. There is no need to praise the president because this was an issue overdue. Everybody was waiting for this all over the country, including the international community. So we cannot but praise. In other words, we should say, too late. But still, it has to be done. So we cannot praise anyone. Number 10, our further difference is that President Chakwera did not appoint this commission in good faith. That's another way that makes us not to say thank you. Because he did not choose this in good faith. Why? He did this out of duress because CDEDI and Malawi First are going to be cheated here. Because they are the people that forced by declaring that if there is no commission of inquiry, they are going on the streets. Number 11, President Chakwera has done this as a smoke screen to ease the pressure and tension that this country is in. Malawians, this country is under pressure and is under deep tension. Number 12, President Chakwera knows that the planned protests and demonstrations organized by CDEDI and Malawi First were supposed to take place when the whole country is angry, when everybody is cross and upset because all service stations, all filling stations in this country have got no fuel. So it's a perilous moment because everybody is angry with this government. Therefore, the demonstrations that were planned for Commission of Inquiry, Malawi Congress Party realized that this is the dangerous moment for their government. Either they survive or not. So, because of that tension, that pressure, that's why President Chakwera bowed to create and establish Commission of Inquiry. Number 13, The fact that many car owners, companies, and business owners are sleeping in service or filling stations looking for fuel, if these demonstrations were to kick off, police or military could not or cannot stop them, and without doubt, this could lead to the downfall of the President Lazarus Chakwera and his government. So Malawi Congress Party thought deeper and realized that this is our downfall if we allow these people going to the streets, because this is the dangerous moment. Number 14. I'm in a broadcasting. Can you come later? Number 14. President Lazarus Chakwera felt the timing of the demonstrations were very problematic towards his government and tenure of office. Number 15. This is why President Lazarus Chakwera bowed to pressure. For you to know that he did this out of pressure and not his intention, just look at the composition of the inquiry committee. The composition. There are no political party leaders. There are no political parties. There's no member from the family. There's no member from UTM. That clearly tells you that it is out of duress. Number 16. President Chakwera has deliberately included Sylvester Namiwa just for a formality, because Sylvester Namiwa won't say or know anything because he is alone in the committee of inquiry. Number 17. To us, this is exactly the commission of inquiry that flopped in the case of Martha Chizuma, an inquiry on her arrest. The answers that will come will defend and back the killers. The commission of inquiry set now will bring the same report that the Germans have brought. It will be no difference. And Mr. Namiwa will agree with this afterwards. Number 18. What the country wants to know are the following questions to be answered if this commission of inquiry is anywhere else authenticated. These questions must have answers. Number 1, where is the transponder of the plane? Number 2, where is the black box of the plane? Number 3, we need communications that pilots, passengers made during the trip and prior to the accident. Number 4, usually pilots send a mayday message after explaining or indicating what is downing the plane. So we want to know the message of mayday. What did it contain, or what was the contents of the message? Number 5, President Chakwera gave an opposite announcement when he reported about the accident by saying he was told that the pilots reported that the plane was denied landing permission because of bad weather. The question number 6, who reported this to the president? Number 7, there are rumors that MCP Secretary General Richard Chimwendo Banda was supposed to be one of the passengers and was stopped from boarding. The question is, who stopped him, and has the plane really been full? Was it full, according to reports? Number 8, mobile cell phones of Minister Chimwendo Banda, Zikhale Ng'oma, Eisenhower Mkaka, Hale Mlekanjala Mkandawire, Army Commander Valentino Phiri, Moses Kunkuyu must be seized and perused by computer experts to determine their conversation as from the 8th June, 9th June, 10th June, 11th June up to 12th June 2024. Number 9, MACRA boss, Mr. Daud Suleiman, must explain to the commission as to why MACRA instituted a hotline when the crash site had cell phone transmitter. Number 10, rumors indicate this transmitter was switched off. For what reasons were this mobile transmitter switched off? Number 11, who has the mobile phones of the deceased people, 9 of them, who perished in the plane, and we also want to know of the conversations that took place during and before the crash of these 9 people. Number 12, air traffic rules and regulations command that any aircraft must have a black box and a transponder. In the absence of all these, no airplane must be airborne. These are IATA and the flight rules internationally, globally. Number 13, who authorized the Dornier to be airborne when the plane had no IATA recommendations, knowing very well that this plane was carrying the most very important person in the vice president? Who authorized it? Number 14, Commissioner Jaba Alide, Bishop Monsignor Patrick Tawale, Inkosi Amakose Mbero 5, Brigadier Mituka, Mrs. Emma Kalia, Comrade Sylvester Namiwa, and team. This commission of inquiry will not be produced or will not produce tangible and expected results if the above queries are not answered. We expect you to be neutral, impartial, and authentic to the country and for the deceased family. I usually don't answer some of the stupid questions that some of you are writing here, but I want to say something. I will not, or let me say, lions cannot stop drinking water because of the frogs that are making noise in the water. I'm Bantu Saunders Juma. Have a great day. Let's meet again. This is our country. Whether you like it or not, this is our country. Someone is saying, Ufa ndi edzi yakoyo. Can I give you a picture, an example? Somebody was a MOVE member. He joined us, and later on, I was coughing. He said, no, go and get medicine for your coughing. That person is in Katabe today. Look at him and look at me. When we are talking about politics or issues of the country, let's not include our health. Because we don't know between you and me who will die first. I don't know your name, but you look that you are just young, myopic in affairs of the country. Here, we are not dealing with personalities. We are dealing with issues and policies. So if you have data, but you don't know what to do with it, then get out. God may bless all this country. God must bless us all and give us a government that will be cherished by people in the south, center, east, north, including the diaspora. And I assure you that government is coming, because this country has a spiritual power of a lantern. So no political symbol has power. Have a great day. May God bless you. Thank you.